ni tin iswa nen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina chuan chut zuyang o ti thu kan ngai thla ho don ani lalpa kalome katan lalpa acha ani kan ti fawa acha in aro pui hle ani chuti rual chuan ama ring tu in ti lom thu soya lalpa kalome ti mek tu te chunga hian lalpa alom ve em kan lom thu soi na ringot hi lalpa lom zong mi kan ni nan atok zawem ti hi ngai to telve atul khop mai kan pathian thu chuan rin na lovin ama lom zong mi ni rual ani lo ti in min shila lalpa ne na changa kan lom zong mu kan be se ang hian lalpa po hian keima nia alom zong mu adu ve thawani lalpa a kalung oi kan ti lai hian keima nia lalpa alung oi ve em hlotlin na kan chana hian lalpa a hlotling tel ve em lalpa lom zong mi ni tur chuan alung oi na Krista rin na akan om chawin ani thil tha sang som po ti ila rin na ati kan ni si lo chuan lalpa tan lom tlak atling zo lowani hei hi lo in zot ve te lalpa ne na kan du zong kan dil lai hian lalpan keima nia adu zong amu ve em lalpa kalome kan ti chan hi ama a kan oma kan lom tak tak wange kan du zong tak thil alo thlen wang lalpa a kalung oi kan ti thei chan hi rin na akan om wange kan om dan me ka kan lung oi wang zok rin na tel si lawa lom na rin na tel si lawa lung oi na rin na tel si lawa du zong dil na hi a om thei tlatani abulle atop chu Krista ani awangin ama Krista rin na tel lo chuan eng ma reng hi bel chian dol alo om lawani lalpan mal somin vo in hian ti chak thar chero se amen